gaman að fá því heimsókn aftur. Takk fyrir það. Komst hérna í fyrsta þátt og sá þáttur fékk góð viðbrögð og mikið af fólki búið að hlusta á hann og svo hérna var að búið að standa til að fá því hann aftur í svolítið tíma og... Margt fólk hlusta á hann, þetta er sko þannig að þetta viðtal, fyrsta viðtal, það hefur verið svona podcast sko hefur verið svona podcast hamborgari sko sem að allir vilja hlusta á en öllum fyrst heldur leiðilugur svona í lokin. Það held ég ekki. en ég setti á Instagramum mitt daginn þar sem ég spurði fólk hvað þættir væru í uppáhaldi hjá því og þátturinn minn með þér er yfirleitt mest nefndur. Þannig að fólk hafði gaman að þessu. Sko, við situm núna rúmu ári eftir að faraldurinn kom til Íslands. Já. Síðan fyrsta rúmuna 13 mánuði síðan rúmi síðan að fyrsta tilfellið af COVID-19 greindist á Íslandi. Mm-hmm. Og ef maður reynir, ef við notum þennan tíma okkar saman núna til þess að reyna að gera þetta upp, hvað hefur gerst á þessum tíma? Að þá hljótu við að fagna því hvernig hefur tekist að halda þessari pest nokkurt veginn í stefjum hjá okkur. Flest hefur tekist vel, það eru einstaka mistök sem okkur hafa orðið á. En í heildina litið þá hefur þetta gengið mjög vel. Er stærsti sigurinn í þínum huga hvað dauðsföllin hafa verið fá? Stærsti sigurinn líkur í því hversu vel þjóðin hefur brugðist við þessu, hversu öguð þjóðin hefur raunverulega verið. Venjulega er þetta þjóð ribalda sem að halda sig jarnan, vilja helst halda sig utan vegar, vilja helst halda sig utan við lög og reglur, en á þessu augnabliki þegar þessi pespast til Íslands, það var eins og hún breytti um hegðun, breytti um skoðun á sjálfu sér og hefur hagað sér gífulega vel. Þegar að fréttir fóru að berast til Íslands að þessari frétt, þá hljómaði þetta mörguleiti eins og fyrsti kaflinn í sögunni endalok mannkyns. Þetta var pest sem var að berast úr leðublekur yfir í menn, hún barst með leiftur hraða heiminn hún sérstaklega í einstaka landi eins og Ítalíu þá leiddi þetta til dauða mikils fjölda manna og þetta var mjög ókveikjandi og ég man þegar að í byrjun mars þegar við vorum að ræðum þetta nýri vinnu hjá mér þá komast þau þeirri niðurstöðu að við ættum ekki annan kost en að byrja að taka þátt, að leggja það sem við höfðum að mörgum, byrja að stíma. Ertu þú að tala um aðkomu erðagreiningar? Já, við erum að tala um aðkomu okkar nýr úr Vatnsmýrinni. Að ég hringdi í sóttvarnalækni, ég hringdi í landlækni og bauð okkar þjónustu, sagði að við gætum stímað eftir veirunni, við gætum lagt að mörgum til að stíma í fólki sem var einkennalaust, vegna þess að ég hafði lesað það í blöðum, hafði heyrt af því í útvarpsfréttum að menn var að rekna út dánarhlutfall án þess að menn hefði raunverulega minnstu hugmynd það hversu útbreitt veiran var í sér fólki sem ekki voru með einkenni. Svo það var svona það sem að dró okkur kannski upphæli inn í þetta. Og við fórum að stíma og við fórum að sem stætti bara að sjáum að greina þetta með PCR, heldur fórum við að afla sína úr fólki, úr nýri þjónustu miðstöðar að svona verkefna í turnunum í Kópavogi. Og á sama tíma það var Landspítalinn að stíma fólk með einkenni og síðan varði tækjabílun hjá Landspítalanum og við enduðum á því að sjáum mjög stóran 100 hluta af greiningum. Mm-hmm. Og það var daldið sérstök upplifun
fyrir okkur í Vestmeirinni menn að það fólk sem að sá þessa greiningar, bæði það fólk sem var að taka sýnur þeim sem komu og síðan þeir sem unna á rannsóknastofunni, þetta var fólk sem án þess að fá neina sérstaka umbun fyrir það vann dag og nótt og ástæðan alltaf fyrst og fremst að þetta er afskaplega vandað gott fólk en þetta endurspegna líka svona þá tilfinningu sem var í samfélaginu að þarna væri að ræða eitthvað sem stifti dýfilega miklu máli að við erum öll að leggja okkur fram til fremsta megni en þegar þú ert að lýsa þessum upphafsmánuðum Já. Og þessari, hérna, einmitt með Ítalíu og svo kom Íran og það voru lönd sem fórum í illútur þessu. Upplifur, og þú segir íslenska þjóðin, upplifur nú erum við árið seinna eins og stemningin sé samt ekki svolítið breytt af því það bæði komin mun meiri þreita í fólk og svo hefur komið dálítið langt tímabil þar sem hefur gengið mjög vel hérna. Og þá fólk svolítið farið að spyrja sig hvað var þetta lengi? Ég held að atmosfæran hafi mjög lítið breyst. Mér sýnist eins og fólk sé að fara eftir tilmælum að mestu leiti. Mm-hmm. Það ein undartekning á því og það gönguleiðin upp að góðstöðunum. Fyrir utan það, þá finnst mér Íslendingar hafa haga sig mjög vel. En af hverju ertu svona hrifin að Íslendingar séu hlýðinir? Nú hafa maður tilfinninguna að þú sért ekki endilega hlýðinasti maður í heimi. Sko, það er mjög mikilvægt að ungt fólk það er mjög mikilvægt að ungt fólk gerir uppreisnir hér og þar. Er það ekki? Það er mjög mikilvægt að samfélagi setja allt of hlýðið. Mm-hmm. Það er mjög mikilvægt að menn leit út fyrir tróðanaslóðir en það koma þau augnablík þar sem menn verða að snúa bökum saman. Þetta var eitt af þeim augnablíkum, þetta er eitt af þeim tímabilum það sem það stifti máli. Mm-hmm. Og langmestur meiri hluti af þessari þjóð hefur verið á sama máli þegar kemur að þessari farsótt. Mm-hmm. Nú það er undantekningar á því, til dæmis við höfum Sigríði Andersen, við höfum Brynjara Nílsen í þessa lands. Þórdís Kolbrún? Já. Hún aðeins farin að láta heyri í sér. Þórdís Kolbrún hefur látið svoltið í sér heyra. Ég hefða tilfinninguna það sem meira venn sem henni finnust hún eigi að gera það því hún er ferðamálur af þeirra. En er það ekki svolítið þannig að Brynja Níelsson og Sigríður Andersen er að segja það sem aðri sjálfstæðismenn eru að hugsa en þó er ekki að segja? Það held ég að sé ekki rétt. Það held ég að sé rétt. Já, það er enn eitt dæmið hversu þannig mikið bjánið verð. Ég held að það séu hluti, það er ákveðan hluti sjálfstæðisflokksins, frjálsíkju armur sjálfstæðisflokksins sem er ekki ólíklegur til þess að vera á móti þessum svottarnar aðgerðum. Mm-hmm. En það er minni hluti sjálfstæðisflokksins. En hins vegar ef við horfum að fyrst þú minnist að þetta, fyrst ferðin í þetta, ef við veltum fyrir okkur, sko, hvernig hefur ríkisstjórnin staðið síðis? Mér finnst ríkisstjórnin almennt hafa staðið sig mjög vel. Hún hefur leift í sóttarnarlækni að ákveða hvað gert. Þeir hafa tekið til hans. Þeir hafa látið sóttarnarlækni og almannavarnir og landlækni vera talsmenn þeirra aðgerða í stað þess að setja sjálfsí í sviðsljósið sem er fyrst flott. En ef ég myndi þó segja á móti, fólkið, sko, Þórólfur er í því hlutverki að koma í veg fyrir smitsjúkdóma, en stjórnmálamennir eru í því hlutverki líka hugsa efnahag landsins, hugsa aðra, hérna, eins og heilbrigðisráðherra, hugsa aðra sjúkdóma og fleira, og þeir verða að hugsa heildarmyndina. Heildarmyndin er nákvæmlega hins sama eins og þessi litla mynd. Vegna þess að efnaðarslegir hagsmennir og sóttarnar hagsmennir fara algjörlega saman. Þegar að menn er að gaggrína það að við höfum lokað því landinu og við erum að koma í veg fyrir að það sé hægt að halda hér upp í ferðaþjónustu sem atvinnu grein, þá verða menn að hafa það í huga að ferðaþjónustan er ekki nema 10% að hagkerfi landsins. Það sem við erum að gera með því að loka landinu er að verja þessi 90%. Þannig að þetta fer saman, þetta er eitt og hið sama. Svo hugmynd að við getum opnað landið, eða hefðum geta gert það fyrir í þessum faraldri, að við getum opnað landið og með því gæti við haldið upp í ferðaþjónustu, er afskaplega
er afskaplega heimskuleg hugsun í sjálfum sér, menn að það gengur ekki upp. Mér sem þetta stundur sett upp þannig að þetta snúist allt bara ferðaþjónustuna. En nú ferðaþjónustan til dæmis með afleita hluti. Ég var á landsbyggðinu daginn og þar fullt af litlum veitingastöðum sem eru farnir á hausinn. Ferðaþjónustan og Já, engað síður, ef þú tekur það allt saman, það ekki nema svona 10% af hagkerfi landsins. Þetta var langstærsti atvinnuvegurinn áður en að koma. Þetta var mjög stór atvinnuvegur, jú, það alveg rétt, en við erum með fullt af öðrum stórum atvinnuvegum sem við höfum geta varið og ég held að við höfum ekki átt annan kost en að gera þetta svona og ég alveg handvissum að ef við til dæmis myndum opna landið í dag að þá myndum við verða að loka kortið þér öllum þessum veitingastöðum, öllum þessum hótelum út af þessari pest og líkt í kringum þið, líkt á löndunni kringum okkur hvernig hlutur eru að ganga þar líkt á Bretland, líkt á Bandaríkin líkt á Svíþjóð líkt á Noreg sko lönd sem að það sem að þetta það sem að þessi pest hefur grasserað undanförnum mánuðum meðan við höfum geta búið í skjóli. En segjum nú sem svo, nú var landinu de facto svona nánast lokað áður en þessar nýjustu aðgerðir komu. Það láku smitin í landið en það er samt tvöföld skimun og sóttkví sem eru harðari aðgerðir en í öðrum löndum í Evrópu. Þegar þú talar þessi 90%, þá þetta er eiginlega tvær umræður. Þetta er annars vegar umræðunum að opna landið en síðan umræðunum eru aðgerðirnar innanlands of harðar og hverjar verða afleiðingarnar af því þegar kemur að bara hlutum eins og hérna kvíða, fíknisjúkdómum, heimilisofbeldi, fátækt og öðrum hlutum óháð landamærum. Skilurðu hvað er að fara? Sko, ég hef ekki séð nein gögn sem sína fram að það samfarandi að það séu beintengsl milli þessara aðgerða annars vegar og fíknisjúkdóma, heimilisofbeldis og svo framvegis hins vegar. Það er ekki að mörguleiti það er ýmislegt sem bendir til þess að það sem er stórsti stór hundrasluti samfélagsins sem að líður á mörguleiti betur núna heldur en gerði áður, sem þýðir alls ekki að það sé æskilegt að vera með þessar hömlur og hegðun fólks. Því að þessar hömlur eru býsna alvarlegar. Þess að við erum að taka fólk í borgariréttindi, við erum að taka þeim réttindi til þess að koma saman, til þess að stunda atvinnu sína og svo framvegis. Þetta eru mjög alvarlegar skerðingar á borgarréttindum. Þannig að það verða að vera býsna sterkar röksemdir til þess að grípa til þeirra. Og ég held ég fram að þessi farsótt, sérstaklega þú horfir að það hvernig hún hefur leitið aðra þjóðir, að þessi farsótt er gild og góð ástæða til þess að grípa til alvarlegar aðgerða. Nú er akkurat í dag, þá er töluvert deilt þá hugmynd að loka fólk inn í ákveðnum húsum. Já, það gæti bara hreinlega komið niðurstöð á dómsmálun og meðan við erum að spjalla saman. Og mönnum finnst þetta býsna harkalega að gera og hún er það. Þú sjálfur sagðir í viðtali að það, menna, við notum orðið sóttvarnar eða farsóttar húsin, þetta er í raun og eru fangelsi. Já, þetta er þeir eru haldið í fangelsi í 5 daga. Já. Og það er sá prís sem að þú borgar fyrir þegar að koma inn í landið. Það er að segja, þú ert að koma inn í landið á tímum farsóttar. Þú ert að koma frá öðrum löndum og í þessum tilfellum þá ert að koma frá löndum þar sem að farsóttin er miklu, miklu grimmari en hjá okkur. Og hættan er svo að þú flytir með þér þá grimmd farsóttarinnar sem á sér stað á þegar í því landið sem þú ert og flytir það með þér inn til Íslands. Þannig að mér finnst það ekki hár prís. Að þurfa að dvelja í sóttvarnarhúsi í 5 daga. Það sem ég myndi kannski segja er að í sjálfu sér geti verið sammála því að þetta sé ekki hár prís, en þetta er gert án mikillar umræðu og spurningin hjá kannski efasemda fólki verður þá hvenær er hægt að breyta sem 5 dögum í 10 daga? Það er búið að setja okkur fordæmi. Það er í sjálfu sér frekar það er ekkert málefni sem hefur verið rætt meira í íslensku samfélagi. Í síðustu 100 ár heldur þessi farsótt. Ég er að tala þessa tilta. Já, býtu við, það gera allir sig grein fyrir því að þegar farsótt er geis og þú ætlar að grípa inni, þá hefur ekki tíma til þess að bíða í lengri tíma og ræða það. Þú bara hefur það ekki. En ef það kemur nú í ljós að þessi aðgerð verður gerð aftur reka af dómstólum, er það þá ekki svolítið áfellistómur? Að hérna, það hefur bara verið farið í að fremja lögbrot? Sko, ef þetta verður rekið tilbaka af dómstólum,
af hérastómi núna í dag, þá held ég að bendi til þess að hérastómi sé bara eftir virka eins og hann á að gera. Akkurat. Vegna samkvæmt sóttvarnalögunum, ef þú kíkir á sóttvarnalögin, ef þú lest álitsgerð Páls Hreinssonar sóttvarnalögin sem hann vann fyrir ríkisstjórnina á síðasta ári, þá var alveg ljóst að það heimild til þess að gera svona hluti. Og ef það væri ekki, þá væri það einfallega vannig að það er gall í sóttvarnalögum. En þetta með að það stendur farsóttarhús er staður fyrir þó sem eiga ekki búsett á Íslandi eða eiga ekki möguleika að vera heima á sér. Það er að segja, ég held að mjög margir hefðu verið sammálum að þetta væri mjög eðlilegt fyrir ferðamann. Það er að segja, hvort hann er í sóttkví og Fosshóteli eða öðru hóteli skiptir engu máli. En þetta meina Íslendingi að fara heim til sín. Það ertu komin á aðeins annað stig, sko. Ég held í fram að það sé mjög hættulegt að fara að mismun á fólki eftir eða hvort það eru Íslendingar eða útlendingar. Íslendingur sem er sífælt að flakka á milli, svona segja Frakklands og Íslands, fer fram og tilbaka með reglulegu millibili, hann býr til töluverða hættu. All right? Mm-hmm. Það skiptir ekki máli hvort það er Pólverji sem eru að koma frá Pólandi eða Íslendingur sem eru að koma annars staðar frá, að við það fara yfir landa mæni þú ert að búa til ákveðna hættu. Mm-hmm. Og það eru fleiri heldur en útlendingar sem menn hafa séð brjóta sóttkví, rjúfa sóttkví og fara á flakk. Mm-hmm. Þannig að þegar að ræða fólk sem kemur frá mjög svæðum þar sem að í tíðinni nýra tilfella er mjög há, þá þetta ekki óskynsamleg aðgerð. En það verð menn verð að gera sig grein fyrir því að þetta mikil frelsissvifting og það má vera að það hefði til verið lagt nógu mikið í það að sjá til þess að þetta sé ásettanlegt, að aðbúnaður sé góður. Og fólk má í venjulegri sóttkví fara út, og þá hefði verið hægt að búa þannig hlutana að fólk geti farið út af hótelinu. Sko ástæðan fyrir því að þú settur í þessa sóttkví er svo að það er litið svo áan að venjuleg sóttkví dugi ekki, vegna þess að hættan sé svo mikil að þú sért að bera þessa veiru, að það þurfa að grípa til harðari aðgerða. Mm-hmm. Og þetta er ekki gert af neinu öðru heldur en einlægum vilja til þess að reyna að hemja útbreiðslu veirunar á Íslandi og þá þetta spurningin, þetta nokkuð sem samfélagið vill? Sko, þegar við maður ræða farsótt, þá ekki nóg að líta á vilja einstaklingsins vegna þess að farsóttin er sjúkdómur samfélagsins, mm-hmm. þannig að vilja einstaklingsins, réttur einstaklingsins, að hlýtur að takmarkast töluvert að vilja og réttundum samfélagsins almennt. Mm-hmm. En þannig erum við komnir í einmitt kjarna umræðuna, alveg frá byrjun COVID. Og mér hefur stundum fundist kannski skorta og ég veit ekki, ég kannski og harður við hefðbundna fjölmiðla, að það sé farið í þessa umræðu, alveg sama, mér finnst bara einhvern veginn þegar að vera þá er ég ekki að segja að þetta geti ekki alveg verið réttlætnalegt, en bara það að frelsissvipta fólk, það kallar á umræðu. Það er enginn sem segir að það sé ekki hægt að hafa kraftmikla umræðu, til dæmis um notkun og sóttvarnarhús sem er í gangi núna. Mm-hmm. Og það er enginn sem segir að þeirri umræðu var í lokið þegar byrjuð að nota þessi sóttvarnarhús. Við getum haldið áfram að ræða þetta. Og ég geti sagt þér til dæmis að þó ég sé gjörsamlega ósammála hverja einustu skoðun sem Sigríður Andersson hefur tjáð hvort sem það er á farsóttinu eða öðru, þá er ég gífulega ánægð með það að hún skuli tjá þessar skoðanir sem eru svona óvinsælar, sem eru til þess fallnar að fólk fái andúð af henni. Ég er mjög montin af henni fyrir að tjá þær, mm-hmm. og samfélagið á að fagna því að það skuli vera fólk sem er ekki bara með svona skoðanir heldur er reyðubið þess að tjá þær. Mm-hmm. Og vegna þess að leið og við hættum að tjá skoðanir sem ganga gegn því sem samfélaginu finnst almennt, þá eru konar vondan stað. Mm-hmm. Og það er til dæmis ég nefnt sem dæmi um vandamál sem mér finnast við þurfum að taka á einhvernig inn, er að það var til dæmis einhvern tíðan fyrir nokkur mánuðum síðan, þá voru nokkur ungmenni sem fóru inn í dómsmálaráðuneytið, stóðu þar í andyri dómsmálaráðuneytisins og var að mótmæla brottvísun hælisleitenda á Íslandi. Mm-hmm. Og það var hringt á lögregluna og lögreglan bað þessa krakka að yfirgefa bygginguna
Og það var einhver þeirra sem hlýtti ekki strax og voru svo tekin föst og síðan voru þeir ákærð, dregin fyrir dóm, fyrir óhlýnast lögreglunni, voru dæmd og enduðu á því að vera með mörg hundruðs krónu reikning upp á málskostnað. Og þetta finnst mér alveg gjörsamlega fyrir niðan allar hellur. Við viljum að ungt fólk rísu upp og mótmæli. Við viljum að ungt fólk sé svoltið óhlýðið í mótmælum sínum og það samfélag sem kemur í veg fyrir þannig óhlýðinni með því að berja á ungu fólk í gegnum dómstóluna það kom það mjög slæman stað. Mm-hmm. Þannig að mér finnst þetta gjörsamlega forkastanlegt mm-hmm. að lögreglan skuli hafa kært á og menn hafa setið og bara hort á dómstólana í dæma þessa krakka fyrir að gera það sem við viljum að þau geri þegar að breyta samfélaginu. Amen. Þegar að tjá skoðanir sínir að miklum krafti sko ég er hjartalega sammálaði með þetta að mannkyns að hann sýnir manni það að það er aldrei heilbrið þegar að samfélög verða þannig að það er bannað óhlýðnast eða bannað að vera með óvinsælega skoðanir. Það er fólk verður að fá tjá sína skoðanir. En þetta er daldið sko á hinum að þessum augnablikum í sögunni þá hefur lýðræðisþjóðum gleymst mikilvægi þess að menn geti fengið að tjá skoðanir. Taktu til dæmis Ezra Pound í þetta flotta ameríska ljóðskáld sem bjó meiri hluta fullónusárásinni í Evrópu, hann gerðist talsmaður Mussolini og útvarpaði í sko stuðningi við Mussolini frá Róm. Eftir heimstyrjöldina var hann tekin, hann var geymdur í ljónabúri í Pisa og Ítalíu, fluttur síðan til Bandaríkjanna þar sem hann dreginn fyrir dóm, fyrir landráð. Mm-hmm. Það eina sem hann hefði gert var að nýta sér þann rétt sem er í fyrstu grein stjórnarskrár Bandaríkjanna sem er fjallar tjáningarfrelsi. Mm-hmm. Hann er dreginn fyrir dóm, þeir komast að því þegar að rétturhöldin eru komin rétt af stað að þeir geta ekki dæmtan fyrir það að tjá skoðanir. Og hvað gera þeir þá? Þeir komast að þeir tjá þá skoðun sína að hann sé ekki sekur vegna þess að hann sé geðveikur og þeir geymdan inn í St. Elizabeth spítalanum í Maryland í 13 ár og eina sem hann gerði var að tjá óvinsæla skoðanir það sama kom fyrir Knut Hamsun hann hefði farið til Berlínar í seinni heimsstyrjöldinni og svo framvegis Hann hafði skrifað greina sem birtist í blöðum þar sem hann lýsti aðdáun sín á nasistunum mm-hmm. og hann var dreginn fyrir dóm. Þeir komast að vera í niðurstöðu að hann var ekki sekur vegna þess að hann var með Alzheimer-sjúkdóm eða hann var orðinn dement og senda hann inn á spítala þar sem hann skrifaði sína síðustu bók í séð bóð Jengrotta Stýr og ef hann var með greindarskerðingu þá myndi ég óska þess að ég geti fengið pínulítið bitafinni líka því að þetta er alveg óbóðslega flott bók en það er hætt á því þegar að samfélagi lenda í vandræðum að þær færi að vega að þessum grundvallar réttendum fólks mm-hmm. til þess að tjá sig ég held sko svona að við tökum aðeins þetta hérna, að því síðan eru menn eins og Edward Snowden og fleiri í nútímanum sem hafa bara ég menna í mínum huga er ákveðna líð hetjur en hafa bara verið gerðið brottrækjur úr sínum löndum að því þeir hérna hafa menn að lekið upplýsingum sem að mátti ekki leka en þær voru samt bara þannig að almenningur átti rétt á þeim. Þetta er býsna flókið. En að því, sko, ef ég tek bara aftur það kannski þar sem svona aftur, ég kannski hef verið frá því að lítil strákur alltaf svona rebel og hérna og á það til að vera dóldi gagnrýnin og allt og það er svona eins og núna í COVID og þá fyrir ég alltaf að spurja með því, ok, hvað er þessa reglur að vera lengi? Að því fyrir 11. september kom Þá voru gerð terroristakt og út af því að það var yfirvofandi og hryðjuverkamanna, þá mátti allt í hennu bara fara að gera hluti við fólk þar sem mannréttindur voru tekin að þeim og reglurnar hafa aldrei verið teknar í burt. Þær eru enn í gangi 20 árum síðar. Þó það hafi komið í ljós að þetta írekstrið var allt byggt á miskilningi og alls konar hlutir. Þannig að reglur sem eru settar, það verður okkur fordæmi, hafa tilhneigingu til að fara ekki í burtu. Það vill svo til að þessar reglur sem eru settar hér. Þessar sóttarnar aðgerðið byggja á reglugjörðum sem eru settar til skamms tíma. Mm-hmm. Þannig að ég held að þessi engin hætt af því að þessar reglur verði framlengdar. Þú heldur ekki? Það er ekki neitt vilji nokkuð staðar fyrir því. Og
að bera þetta tent saman er kjánalegt. Er það það af hverju? Vegna þess að þessar reglur sem eru settar, þær eru settar til skamms tíma. Við vorum með yfirvöld hérna, þegar Írekstriði kom, sem settu Ísland á lista hennar viljúðu þjóða. Og við tókum þátt hérna, óbeint þá í Írekstriðinu sem kom síðan í ljós og þá var okkur sagt þið er trista stjórnvöldum. Stjórnvöld vilja bara eitthvað gott fyrir ykkur. Hver sagði við eitthvað að trista stjórnvöldum? Já, það er alltaf sagði. Já, en ég hef aldrei hérta því. Ég held að það veit ég nokkur maður á Íslandi, nokkur mann á Íslandi fyndist eðlilegt að við settum okkur á lista yfir þessa viljúðu þjóðir. Og við komumst ekki að þessu fyrir en eftir á að við hefum verið sett að þannig lista sem er náttúrulega djörsamli út í hött. Og það er þetta, sko, þarna er verið að rugla saman hann fyrirbrigðun sem er svo djörsamli ólík. Það eina sem býr að baki þessum reglum sem eru settar núna er tilraun til að hemja þennan faraldur. Þessar reglur eru settar af reglugerðar eru settar eftir tillögum Þórólfs. Og ég get lofaður því að Þórólfur hefur aldrei haft neitt annað í huga heldur en löngun til að hemja þennan faraldur. Og ef þú horfir tilbaka núna, ef þú horfir á sögu þessa faraldurs í heiminum almennt, þá eru valla til svo þjóð sem eru farið út í því betur heldur en við. Það er við þú getur haldið í fram kannski að nýsjálendingar eða farið betur út úr þessu, kannski Ástralir og kannski einhverja aðra þjóður en við erum í hópi þeirra þjóða sem hafa farið út úr þessu hvað best. Og það hefur gerst með því að hafa fyrst tiltölulega stífar aðgerðir innanlands, setja síðan að takmarkanir á ferð fólks yfir landamærin og alveg fram til dagsins í dag þá höfum við sloppið býsna vel. Það er að vísu dáldið pínlegt núna að eftir að hafa færið í gegnum nokkra mánuði þar sem valla fannst tilfelli að við stildum allt í unni sýta uppi með þessa pínu litlu bylgju sem hefur gengið yfir okkur kannski síðlunni 2-3 vikur. Var það samt ekki alltaf óhjókamlegt að því við búum náttúrulega á árið 2021, það er ferðafrelsi, það er fullt af fólki á Íslandi sem er erlendu bergibroti. Það getur verið pínlegt þó það sé eðlilegt. Það mátti búast við því. Og það mátti búast við því af alls konar orsökum. Í fyrsta lagi að við letum fólk koma frá löndum sem voru undir miklu álagi af pestinni, komin í landu og við treystum því að það myndi halda sóttkví. Það hefur gengið býstna vel almennt séð en það hefur alltaf verið einn og einn einstaklingur sem hefur rofið sóttkví. Við höfum séð það við göngustíginu upp að eldgosinu að þar hefur fundist fólk sem var nýkomið til landsins og átt að vera í sóttkví. Þannig að það er kannski var kannski ekki við öðru að búast en að pestin laumaði sér einhvern veginn á þennan hátt inn í landið. En það er óheppilegt þannig að með svona aðgerð á landamærum það viljum við eiga möguleika að því að leifa fólk í að lífa tiltölulega eðlilegu lífi. Takti eftir því í fyrramálið, þá var alltaf að leifa börnum að fara aftur í skóla. Einmitt. Það var nokkri kunningja minna hringt í mig og tjáð áhyggju sínar af því. Mitt svar við því er, jú, það er ákveðin áhætta sem felst í því að senda börnun í skóla, en þú verður á veg og meta. Einmitt. Að við vitum að það er mikilvægt fyrir börnum að komast í skóla. Við vitum að við erum að taka af þeim tölvöld mjög mikilvæg samskipti við önnur börn og við sína kennar og svo framvegis með því að lefa þeim ekki að fara í skólan. Þannig að annars verður við með hættuna af því að þetta leiði til þess að veiran breiðist rætt út og við getum ekki sett tölu á það líkur að það gerist. En engu síður þá er ég sammála þessari ákvörðun að hleypa börnum í skóla og síðan bara ef einhver kemur upp þá verðum við að bregðast mjög hratt við. Hvað með þetta í að því við erum kannski svona svolítið að fara yfir þetta tímabil að í byrjun var verið að tala um að fletja kúrfu og þá sögðu allir meðalans Þórólfur að það væri óraunhæft markmið að vera með smitlaust land en nú finnst man eins og narratífi hafi breyst þannig að nú snúist þetta allt um að vera með smitlaust land. Sko, nú skal ég segja að Þórólfur er einn af fjölmörgum. Þórólfur er bara einn af okkur öllum sem hefur lært mjög mikið af þessum tíma. Einmitt.
til að byrja með þá voru menn að tala um að einkennalausir einstaklingar myndi ekki smita aðra. Menn voru með alls konar hugmyndur þessa veiru sem að stóðust ekki nánari skoðun. En ég er hugmyndan þá núna að vera með smitlaust land? Ég held ég fram að möguleikina því að halda þessu land í smitlaust sé virkilega góður ef við vöndum okkur á landamæri. Þá vaknar kannski svona augljós spurning sem er hvenær verður búið að bólusetja nógu marga til þess að þurfi ekki lengur að hugsa við verðum að vera með smitlaust land? Sko, það er ekki nóg að hafa bólusett marga á Íslandi. Af hverju ekki? Vegna þess að bólusetti geta líka síkst. Það er búið að koma í ljós. Það er töluverið fjöldi einstaklinga sem hefur komið til Íslands full bólusetti sem hafa síðan síkst. Það er að segja að meira sé ekki bara síkst, heldur orðið lastnir og verið með töluverið mikið veirumagn. Þannig að ég held ég fram að við getum ekki almennlega andað léttara fyrir en þeir búið að bólusetja töluverið stóran 100 sluta að íbúin til að landa sem að menn koma frá sem ferðamenn og verður það svona svipaleiti og þegar við verðum búin að bólusetja stórum hundarsluta því að við fylgjum Evrópu hvað þetta snertir. En þá myndi maður aftur spurja þó að það sé einn og einn sem veikist, ég meina fólk veikist alvarlegur öðrum hlutum þar sem við grípum ekki til þessar aðgerða. Af hverju þegar það er búið að bólusetja viðkomustu hópana, búið að bólusetja flesta, er þá ekki eftir talandi að vega og meta? Það verður alltaf að vega og meta, en þangað til þegar búið að hemja þessa pest, þá verður að hafa okkur eins og við séum meðvitaðurum úr sér til. Nú er ég að segja að eftir að búið að bólusetja meiri hluta landsmanna, þá eigum við að vera með sömu takmarkanum í dag. Mm-hmm. Við eigum að láta þar takmarkanir, við eigum að sníða þar takmarkanir eftir því ástandi sem er í okkar landi á hverjum tíma og eftir því hvernig ástandi er annars staðar. Það vill hins vegar svo til að öllum líkjöndum verður búið að bólusetja sama 100 sluta Íslendinga og allra annara Evrópulanda þegar kemur fram á haustið. Sérðu fyrir þeir að þá verði, að því það er kannski stóra spurningin hjá mörgum í dag, það er ok, eðlilegt að vera í þessum aðgjörum, en það er hvað ætlum að vera lengi í þeim, hvenar er hægt að segja við fólk, heyrðu, þarna á þessum tímapunktir þegar bólusetja svo og svo marga, þá er nú líklegt að við getum bara... Já, ég hugsa að það sé ekki, þegar verður búið að bólusetja 200-250.000 Íslendinga, það verður búið að bólusetja sama 100 sluta flestum þjóðum í Evrópu, þá held ég að við getum farið að vonast til þess að lífið verður komið nokkuð veginn í eðlilegt horf. Ég rekna ekki með því að það horf verði nákvæmlega eins og það var í febrúar í fyrra. Alltaf leitir verður öðruvísi. Ég hugsa að það horfið verði öðruvísi ekki bara út af einhverjum reglum sem að hemja hegðun fólks. Heldur vegna að ég held að fólk komið til að haga sér píltu öðruvísi. Ég held að vilji manna til þess að flakka melli landa algjörlu óheft eins og gert í ára tvíi, hann verði ekki alveg eins til staðar, það verði algengara menn séu svolítið varkarri heldur en þeir voru. Ég rekna með því að... En er það þá ekki bara alveg hvers og eins? Jú. Já. Og það er staðinn sem við vorum að horfast í augu við að þessi pest hefur sjálfsagt breytt heiminum daldið. Þú ert búin að fá bólusetningu? Ég er búin að bólusetja með einu sinni í fyrra skipti með AstraZeneca bóluefni, jú. Fannst eitthvað fyrir eftir að þú varst búin að fá bóluefni? Sem er fá hérna veikindaeinkenni? Ég kvartaði ekki yfir neinu fyrir en það var farið að skamma mig daginn eftir að ég var bólusettur fyrir að hafa ekki farið út með rusli. Þá sagði ég var bólusettur í gær. Að öðru leiti fann ég ekkert fyrir þessu. Af því ég verð að jóta, þér finnst ég þá kannski ruglaður, að foreldrar mínir eru, þau eru núna bara eiga að fara að fá bólusetningu. Já. Ég er smá smeykur, sko. Ég held að þú þurfur ekki með þau. Þegar fólk er komað að fyrra aldur, þá er geta manna til að búa til kraftmikið ónæmisvar miklu, miklu minna heldur en hjá ungu fólki. Já. Þannig að inngripið er minna. Er það svoleiðis? Já, það er svoleiðis.
eftir þú kominn sko yfir 60 þá er það þá skýringin af hverju ég þekki þó nokkra unga einstaklinga sem hafa veikst dálítið illa. Já. Af því ónæmi svarið er svo mikið. Já. Mhm. Kraft mikið. Mhm. Miklu kraft meira. Þannig að og það er meðal annars ástæðin fyrir því að það var gripið til þess að bólusetja fólk yfir 70 með AstraZeneca bóluefninu. Mhm. Í og snúa algjörlega dæminu við. Upphaflega þá átti bara bólusetja unga fólkið með AstraZeneca bóluefninu vegna þess að það virðist búið til minna ónæmisvar heldur en Pfizer og Moderna. En svo þegar að það fór að berast fréttir af aukaverkunum, slæmum aukaverkunum af AstraZeneca bóluefninu, þá komast menn að þeirri niðurstöðu að þessi minni hætta eldra fólki ætti að eiga þyngra heldur en þetta minna ónæmisvar og ég er eiginlega sammála á því sko. Mm-hmm. Hvað með umræðuna þú varst ekki hrifin af umræðunni þegar að það komu dauðsföll í kjölfar bólusetninga að það væri verið að búa til tengingu þarna á milli. Ég er ekki eðlilegt þegar að búa að taka þetta stuttan tíma að búa sér bóluefni til. Þau hefur ekki verið rannsökuð jafn mikið og önnur bóluefni. Þau hefur ekki verið prófað á dýrum. Er ekki eðlilegt að fólk spyrji spurninga og sko bóluefni eru svo allt öðruvísi heldur en lyf. Þú ert alltaf að gera það sama, þú ert að taka mótefni sem þú ert að dæla í fólk og þú ert að reyna að hvetja hvít blóðkorn þess að búa annars vegar til mótefni gegn veirunni og hins vegar búa til frumubundu ónæmi gegn veirunni og það sem þú notar fyrir utan efnið í þessu tilfellu úr veirunni til spulsvarið er svona tiltölulega staðlað, það er ekki mjög mikil það er ekki þú getur ekki, þér getur ekki orðið á eins mörg mistök eins og þú ert að búa til lyf. Mm-hmm. Enga síður þá er það er sko beðilegt þegar manneskja hefur verið bólusett á föstudegi og síðan finnst hún látin á laugardegi að menn búi til tengingu milli þessa tveggja og sú tenging getur verið til staðar á mjög eðlilegan hátt að þú ert bólusettur á föstu degi og þú fær svolítið hita og með hitunum kemur alls konar álega á líkamann eða þetta er manneskja sem er veik fyrir að það getur það nægt til svona degi. Einmitt. En það er ekki þessi venjulegu orsakatengsl sem að fólk er að tala með að hugsa En væri þá ekki, hverju myndir þú svara þeim sem segja þegar að þessi tenging varðandi bóluefninu sett hann upp að þetta sé þá eldra fólk með undirliggjandi sjúkdóma, er það þá ekki sama eins og fólk sem fær COVID og læst af því það er eldra fólk með undirliggjandi sjúkdóma? Nú, akkur er það orsakatengsl? Nú, akkur ég sko... þetta er dálítið flókið að eftir að sjúkdómunin fer af stað þá getur metið sjúkdóminn sem slíkan, hversu alvarlegu sjúkdómurinn er. Mm-hmm. Og fólk með undirliggjandi sjúkdóma hefur tilhengu til þess að verða lastnara. Algjörlega. Og það er engin vanda að sína fram á það. Það er líka engin vanda að sína fram á það að eldra fólk verður lastnara. Það er líklegra að það fæður lungna sýkinguna það er líklega til þess að lenda í vandræðum með súrefnismettun og svo framvís. Mm-hmm. Þau tengsl eru algjörlega til staðar. Og það er engin spurning um það að þetta fólk deyr af völdum sjúkdómsins. En þeir sem deyja skyndilega af þessum sjúkdómi, áður en hafa fengið tækifæri til að verða raunverulega lastnir af þessum sjúkdómi, þeir eru af öllum nýtjendum fólk sem hefur dáið miklu frekar af þessum undirlítjandi sjúkdómi heldur en því að undirlítjandi sjúkdómurinn gerði lasnar af COVID-19. Mm-hmm. Ef við tölum aftur þetta veg og meta sem við talaum á þann, hvað myndu aðgerðina sem við erum búin að vera í, hvenar værum við búin að vera það lengi í þeim að það væri orðið, heyrðu, þetta er orðið fara að hafa það mikil áhrif á efnahagskerfið okkar, að það hefur áhrif á heilbrigðiskerfið sem klárlega mun valda þess að þetta mun skaða fleira fólk heldur en COVID var að skaða? Þetta er svolítið flókin útreikningur og ég er ekki viss að það sé nokkur mögulegt að afla þeirra gagna að það sé eftir að svara þessu. Nei. Ég er ekki nokkrum vafum það að þetta kemur, hefur nú þegar haft töluvert mikil og alvarleg áhrif
á efnahag í ákveðin eða afkomi sérstaklega ákveðin sundrú hluta íslenska þjóðar. Þú sagðir og varst hérna síðast hjá mér að stærsta verkefni Katrínar yrði að komi veg fyrir að það yrði mikil fátækt á Íslandi. Ég sko, það er sko, ég held ég fram að verkefni stóra verði eftir endilega Katrína, nú er það kosningar í haust og maður veit aldrei hvað gerist. En ég held ég fram að það sé mjög stórt verkefni sem býður okkar að sjá til þess að þessi pest að hún lendi ekki aðalega á herðum þeirra sem minnst mega sín. Mm. Og það er mjög mikilvægt að gera þessi grein fyrir því að þetta er pest sem er að herða sem er að herja á allt samfélagið og samfélagið er að taka mjög alvarlegar, grípa til alvarlegra ráðstafana til þess að verja sig sem samfélag. Og það þýðir í mínum hug að þetta samfélag hefur þá skildu á sínum herðum að sjá til þess að þetta bitni ekki harkalegar á þeim sem að vinna í við þá atvinnu sem gjeldur hvað mest vegna þessara atgerða. Mm. Þannig að mér finnst að okkur beri stilda til þess að hlúa mjög vel að því fólki sem hefur unnið í ferðaþjónustu vegna þess að það er það fólk sem hefur mist vinnuna og ég held að við komumst ekki sko áfallalaust út úr þessu nema við viðurkennum að þetta skildi okkar. Er það ekki líka ein umræða sem að við þurfum að taka því það gerði svolítið í hruninu 2008-2009 að þá jókst örorka ungs fólks mikið og síðan skilaði það sér ekki tilbaka og það sem gerist núna með allt þetta rosalega atvinnuleysi að sagan sýnir manni að þegar fólk er búið að vera ákveðið lengi á atvinnuleysisbótum þá er x stór hluta fólkinu sem skilar sér ekki aftur á vinnumarkað. Fer annaðhvort á varanlega örorku eitthvað og tímabili núna þegar verst lét þá voru 195.000 manns cirka á vinnumarkað á Íslandi og 145.000 af þeim voru annaðhvort að vinna fyrir ríkið eða atvinnuleysisbótum eða örorku. Þannig að það var orðið mjög lítill hópur sem átti að standa undir þessu öllu saman. Já, þetta er býsna flókið verkefni. Mjög flókið verkefni og næsta ríkisstjórn kemur til að byrja sitt tímabil með fangið fullt af verkefnum sem eru sum næstu því óleysanleg. Eða minnst okkur stið erfitt að benda á einfalda leið til þess að leysa þeim. Mm-hmm. Ef við færum aðeins aftur í byrjunina því við erum að tala um þetta ferli allt saman og þú sagðið með leðurblökuna. Því það er annað sem að maður spyr sig sko þegar að vera að tala um þetta er faraldur sem er búin að setja heiminn bara á hliðina í nærri 1.5 ár. Erum við alveg vissum þetta hafi farið komið frá manni sem var að borða leðurblöku í Kína? Ég held að það sé ekki líklegt að þetta sé endilega maður sem var að borða leðurblöku í Kína hvort þau hefur borist af leðurblöku í annan dýr sko þessar er ekki koronaveiru rannsóknarstofa í Wuhan? Jú. Ekki kímir er að koma mjög vel út úr þessu með margarnar af þjóðir? Það er mjög erfitt. Nú er ég komin í smá samsæðiskenningar, ég veit það. Það er næstu því fræðilega ómögulegt að þessi veira hefur verið búin til af rannsóknarstofu. Af hverju er það? Bara vegna að þetta er mjög flókið verkefni. Að setja saman í svona veiru sem að best manna á milli og meðir það á þennan hátt. Það er, sko, hún er ekki það ólík öðrum koronaveirum til þess að það þurfi einhvern anstytjilegan kínverskan vísindamann til þess að búa til þessa veiru og þetta er heimskulegt að halda þessu fram og mér finnst það býsna sko alvarlegt að framkvæmdastjóra alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar að halda því fram að það sé ekki búið að afsanna það að kínverjar hafi búið til þessa veiru á rannsóknarstofu. Þegar maður kemur fram með svona nýstárlega kenningu eins og þetta hafi verið búið til á þessi veira hafi verið búið til á rannsóknarstofu þá er skvíli svo skild af herðum manns að sannana ekki annara afsannana. Mm-hmm. Og það er að halda því fram sko, það sem að pirraði þennan framkvæmdastjóra öllum vítjöndum er að kínverjar voru ekki sérstaklega opnir, þeir eru það aldrei. Nei. Þetta er fasista stjórn sem ríkir þarna og mjög erfitt að fá hreinskilin opin svör frá fólki, en ég held að það er afskaplega ólíklegt að
að þessi veira hafi verið búin til. Svona faraldra hafi verið að spretta upp með nokkur reglu um millibili og það engin ástæð til að ætla annan að þessi faraldur hafi rætu sínar í bara veiru sem var að þvælast þarna um. Mm-hmm. Það annað sem þessi sami framkvæmdastjóri hefur gert nýlega sem að í mínum huga hefur tekið, sko ég trú ekki hef enga trú að þessum manni lengur, hann hefur verið að kvarta undan því núna að Evrópusambandið hafi verið heldur slælegt í því hvernig það hefur staðið að bólusetningu. Það að segja að Evrópusambandið hefur ekki nógu duglegt að ná sér í bóluefni. Ef Evrópusambandið hefði verið duglegra að ná sér í bóluefni, þá væri enn minna til fyrir þriðja heiminn, fyrir fátækja heiminn, þannig hvernig ósköpunum vogar þessi maður sér að kvarta undan því að ríku þjóðirnar hafi ekki verið nógu gráðugar. Sko, þetta er ekki það hlutverk mm-hmm. sem alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur sinnt á síðustu áratugum. Það hefur verið hlutverk alþjóða heilbrigðismálastofnunin eða WHO einmitt að hlúa sem mest að reyna að hlúa sem mest að heilbrigðisþjónustu meðal fátækra landa. Akkurat. En engar síður þú segir þú hafir enga trú á þessu manni lengur að þetta er samt sú stofnun sem að við erum í raun og vera að gera mjög margt að frumkvæði þessara stofnunar. Við erum ekki gert mjög margt að frumkvæði. Við tökum til dæmis grímurnar. Að það var bara ef maður fer á Google og skrifar Þórólfur grímur að þá kemur bara upp Þórólfur mælir ekki með grímum, Þórólfur á móti grímum. Það er ekki fyrir en alþjóða heilbrigðismálastofnunin gefur það út að grímur séu sniðugar sem að við breytum því strax. Þetta með Þórólfur hefur stjórnað í þessum aðgerðum á Íslandi býsna vel. Já. Honum hafa orðið á alls konar mistök eins og flestum öðrum sem hafa verið að sinna þessu í öðrum löndum vegna þess að þetta var ný pest. Við vorum óákveðni, við vissum ekki hvað þetta gera og ég sá kvíði sem þetta allir mönnum hafði áhrif að það sem þið sögðu og gerðu. Ég held að anstæða Þórólfs við grímur hafi verið mjög óheppileg en það ekki bara alþjóða heilbrigðismálastofnunin sem gaf út yfirlýsingum. Menn voru farnir að nota grímur út allt og Þórólfur lærði af því sem aðri voru að gera og þar af leiðandi fór hann mjög fljótlega að styðja þá hugmynd að þessa grímur minnkuðu dreifingu veirunar. Talandi tímaramman, ég hefði á tilfinningunni bara úr mínu umhverfi og fólki sem ég tala við að notkun grímana hafi breyst gífulega mikið. Þar að segja, ég gerði smá stikkpröfu núna fyrir hennan þátt og ég talaði við mjög marga og ég myndi segja svona 90-95% að þeim eru uppnúr með sömu grímuna í vasanum í marga mánuði. Fólk gerir ekki að nota grímundan eins og það gerði í byrjun og þar af leiðandi... Sko, ef 90-95% af því fólki sem þú talaði við er búin að vera með grímun í vasanum í marga daga, þá ert þú í ansu slæmi félagskap. Því að ég er algjörlega andverið skoðum. Mér finnst fólk vera mjög duglegt í að nota grímur. Heldur þú að fólk sé að þvo grímundar sínar bara mjög reglulega og... Það veit ég ekki. Ég veit ekki en mér... En fólk er að nota grímundar, en ég er að meina að það er sömu grímur í vasan. Það er hálfur sigur bara við það eitt að það noti grímundar, skilur við. Þó að þetta sé sama gríma? Þó að þetta sé sama gríma. Af hverju? Bara vegna þess að hún kemur í veg fyrir að hluti breiðist út. Það sé, bara sóðalegt að þó að þetta ekki að þú ert með svona tusku grímur. Mm-hmm. Mér finnst heppilega að nota einnota grímur, það er einfaldara. Er eining það að því nú tala maður líka við læknar sem er ekki endilega á því að læknar sem hafa unnið hérna á skurðstofum? Sem tala að það sé bara ekki víst að grímur virki eða það eru ekki notaðar 100% rétt. Að sé það að er þú, sko, ef þú, sko, stærindin er svo að það er alveg jafn stór hundrasluti að bölvuðum bjánum með að lækna eins og annar að stjæta. Á hverju eru þið bölvuða bjánar eða eru með þessa skoðun? Þetta er bara svo bjánaleg skoðun vegna þess að í fyrsta lagi það er ekki nokkur möguleiki að sanna hversu mikið þetta kemur í veg fyrir eða svo tilraun sem er gerð til þess að sanna það var í ósýðleg þannig að þú verður að setja þá fólk í ansi mikla áhættu. Fyrri bylgjan fór jafn hratt eða hraðar niður og þá var enginn að nota grímur. Fyrri bylgjan var að öllum líkjöndum af veiru sem var ekki eins smítandi eins og seinni bylgju. Þannig að ég held að þú getur ekki dregið neitt lærdóm af því.
En annars hins ber að geta að sko þetta svar mitt var ekki passar ekki alveg. Ég held í fram að fyrir bylgjan hafi farið svona hratt niður vegna þess að við notuðum samskonar takmarkanir og hegðun fólks og við erum að nota núna og þær eru líklega það sem er árangursríkast þegar kemur eða hemja þetta. Einmitt, en því maður eru tilfinninguna að grímunar séu kannski það atriði sem er ekki endilega skila mestu en er að valda mestri óeiningu með að fólks. Ég held í fram að grímunar séu að skila einhverju skila mjög miklu, ekki bara vegna þess að það kemur í veg fyrir smit heldur líka er það áminningum það hvað við erum, hvar við erum stödd hvað er að gerast og hvernig við eigum að hefa okkur Sérðu fyrir þeir að grímunnar verði og einhverjum eru þar eitthvað sem eru komna til að vera það? Nei, ég veist það er að segja það eru ákveðnir kunningja mínir sem ég vildi að myndu halda áfram að vera með grímaður sem eftir æfi vera, en það bara vegna hvernig ég líta út, en ég held að gríman hljóti að fara mjög fljótlega. Heldur það? Já. Þetta er bara óskum eðlilegar sóttvarnir. Og allt þetta, það er alveg sama hvaða sóttvarnarástum sem þú bendir á, að það er hægt að hafa alls konar skoðunir á þeim, og ég vona að fólk haldi áfram að hafa alls konar skoðanir á þeim og menn geta deilt þetta menn geta kvartan undan þessu og það bara sko eðlægt en eins og stendur ef þú horfir á það hvernig þau gengið að hemja þetta á Íslandi þá ekki nokkur spurning það að þetta hefur verið árangursríkt þetta hefur virkað vel við lítum mjög vel út í samanburði við aðra þjóðir en það þýðir hins vegar ekki að menn eigi ekki að gagnrýna þetta og leita einhverju betra. Þú segir að grímunnar komi til með að fara fljótt eða einhvern tímann. Hvað í svona drauma heimi? Hvenær gætum við verið komin á stað þar sem að, og nú veit ég að við erum að skjóta út í loftið, þar sem að einhvern veginn, það væri bara búið að aflétta öllum þeim takmarkunum, að því þú ert búin, eins og þú ert búin að segja, þetta er mjög mikið inngripinn í lífborgarana. Ég vonast til þess að 13. október, það væri búið að aflétta öllu. Já. Á hverju 13. oktober? Bara því það er góðu dagur. 13. oktober? Já. Hvert er hlutverk erðagreiningar í þessu öllu saman núna? Við raðgreinum veiruna úr öllum þeim sem greinast. Við erum eina þjóðin í heiminum sem raðgreinir veiruna úr öllum sem að sýkjast. Og þá var spurning hvað máli skiptir það? Það skiptir því máli að þá vitum við nákvæmlega við hvaða stofn þurfum að takast á við hverju sinni. Við vitum, við getum til dæmis, við erum, flest af sýkingunum í dag er af þessu breska afbrigði. Mm-hmm. En það er meira heldur bara það afbrigði við sjáum stökkbreytingar ofan á það sem að skilgreinir þetta breska afbrigði. Þannig að við höfum til dæmis fundið, geta bent á að sýkingar sem hafa komið upp, má ekki rétja til annara sýkinga sem hafa komið inn í landið sem bendir til þess að þá séum að ræði tilfelli sem hafi þar sem að veiran hefur laumast inn í landið og séð. Ef að Pétur og Jón hafa sýkst á svipuðum tíma þá getur við komast raunum hvort að Pétur hefði sýkt Jón eða Jón sýkt Pétur með því að þeir séum við sama afbrigði af veirunni. Ef Jón er með í ofan á þessa stökkbreytinga minnstur sem sést í þeim báðum, eina stökkbreytingi viðbótt, þá vitum við að Pétur sýtti Jón en ekki Jón Pétur. Mm-hmm. Það er svona alls konar gagna því að vita hver veiran er, því vita hver raði nýtubasa í erðamengi veirunir er, þannig að maður getur rati sér áfram séð hvernig þetta hefur smitast frá manni til manns. Hversu stór er operasjónin hjá ykkur í þessu núna þegar þú varst hjá með síðasta þá varst að tala að kostnaður íslenskra erðagreiningar af þessu væri, ef ég man rétt, hvað er miljardur á mánuði eða það var mikil kostnaður af þessu á tímabili, hann er það ekki lengur eða pínulítið fyrir okkur að raðgreina svona veiru er mjög lítið mál Já. Það er að segja að þetta er ekki nema 30.000 nýtur basar sem er ekki nema að pínu lítið brota því að það er aðgreina erða mikið mannsins. Það sem að framlega okkar sko, hvað snertir tíma og við skulum segja
hugvit, það fer aðalega í því að lesa úr þessu, mm-hmm. að segja þetta í samhengi, það er að hvílar okkar herðum að ekki bara greina ræði nýtubasa, heldur líka að lesa í það hvað þýðir þetta þegar kemur að smitum í samfélaginu og svo framins. Mm-hmm. Þannig að ykkar hlutverk var miklu stærra og viða meira þarna fyrstu mánu. Akkar hlutverk er búið að, já, síðan 15. Febrúar, mm-hmm. það var okkar hlutverk búið að vera mjög lítið. Mm-hmm. En fram að 15. Febrúar þá voru við að nýri Vatnsmýrinni að greina eiginlega öll tilfelli, við gert það í mjög langan tíma. Var það í allan þann tíma þannig að þetta var bara á kostnað eigendana og... Já, já. Og er það enda það sem við gerum. Hvað kemur til að þeir eru tilbúni til þess að því nú Ísland ekki illa statt í þessum faraldri og hvað kemur til að þeir eru tilbúni til þess að vera að gefa þennan peningin í Íslands samfélag? Sko, ég veit að við tjóna að sko, ég hef ekki spurt á hvers vegna. Mm. Ég spurði á hvort það verið í lagi að ég gerði þetta og svarið sem ég fekk var, gerði bara hvað svo svona getur til þess að styðja við samfélagið og við höfum gert það. Það er ekki, sko, það sem að hins vegar veldum með svo litlum áhyggjum er að ef við hefðum ekki verið til staðar, þá hefði þetta verið mjög erfitt. Það hefði verið mjög erfitt að hafa enga aðstöðu til að greina þetta almennilega, það hefði mjög litla aðstöðu til að stíma í samfélaginu, stíma þá sem í kringum, þá sem að sýktust og svo framvegis. Það hefði verið mjög erfitt. Og þegar maður tekur skef aftur á bak og veltir í fyrir sig hvað, jú, hefði samfélagið þá ekki bara brúðist af við af krafti og ná sér í aðstöð til þess að gera þetta. Í reynslan núna bendir til þess að það hefði verið erfitt fyrir heilbrigðisbatteríð, heilbrigðiskerfið að gera það, því að það var orðið alveg ljóst strax í byrjun faraldursins að rannsóknarstofa Landspítalans var ekki stakk búinn til þess að sinna þessu, hún var með gömul tæki og lítil verk. Svo fóruðu þeir og keyptu sér tæki og það kom þetta í gagni fyrir 15. Febrúar í ár. Það var... Akkur næstum, tók það svona langa tíma að komast í gagni? Já, ég bara stíldi ekki. Það er þann að, sko, ef hugmyndin var svo að kaupa tæki til þess að þjóna samfélagun í þessum faraldri, þá áttu þeir að panta sér tæki sem voru til staðar, sem voru til, þeir kef þeir pöntu sér tæti sem að er mjög gott og kemur til að þjóna framtíðar förfum rannsóknarstofunar. Mm-hmm. En að því augnabliki þegar að þú ert með faraldur í fanginu, þá áttu fyrst og fremst að beina athygliðinni hvað þú þartist að geta sinnt því sem er að gerast í augnablikinu. Mm-hmm. En svona, sko þetta er erfitt fyrir gaman sósíalist að verða viðkjanna það að ríkisbaknið á svona augnabliki, það virkar ekki mjög vel. Nei. Það er ekki nægilega ljóst hver getur tekið ákvarðanir. Það er ekki nógu ljóst hver hefur vald þess að segja nú förum við ekki eftir þeim ferlum sem að duga í venjulegu lífi, venjast að þetta er ekki venjulegt líf. Og það veldur mér áhyggjum, það veldur mér líka áhyggjum að ég lagði til fyrir halva ári síðan eða svo, meira en það, að það er þið sett saman einhvers konar farsóttar stofnun á Íslandi sem hægt það sem að væri komið fyrir bæði því talenti, því fólki og tækjum sem þarf til þess að geta sint til hlutverki sem við sintum. Mm-hmm. Og ég sé ekki þess merki að það er að gerast, þar að segja að yfir völd, heilbrigðis yfir völd ríkisstjórn hefur ekki sínt þessu hugmynd hið minnsta. Akkur er þetta svona mikill sósialisti? Ég með aldrinum færist ég alltaf lengur og lengur í þá oft að ríkið eigi að sinna nauðsynlegu hlutverkin svo eða að láta okkur í friði. Ég er algjörlega samanlega að ríkið eigi bara að sinna nauðsynlegu, hafa nauðsynlegt hlutverk með höndum og síðan að láta okkur í friði. En hver eru þessu nauðsynlegu hlutverk? Jaja. Það er að sjá til þess að við höfum heilbrigðiskerfi, menntun. Sem en heilbrigðiskerfi sem að þjónar öllum þegnum landsins jafnvel. Það er að segja að í dag erum við með heilbrigðiskerfi sem gerir það verkum að ef þú ert velfjáður,
þá getur þú fengið miklu betri heilbrigðisþjónustu. Hvernig virkar það? Með því að þú getur keypt lyf sem að ríkið borgar sem að ríkið borgar ekki fyrir eða sjúkratryggingar borgar ekki fyrir. Það fullt af mjög góðum lyfjum í heiminum í dag sem er ekki niður greitt af sjúkratryggingum. Hvað liggur línan þar? Ég var með Robert. Við erum leið mér að þannig að sko, ekki spyrja mig spurninga og grípa síðan fram í fyrir mér. Síðan síðan er ýmislegt í heilbrigðiskerfinu sem að mér finnst vera miður, til dæmis hvernig hlúða fólki með langvinna sjúkdóma, hvernig er hlúðað eldra fólki sem lasið og þarf umönnun. Hvað það sem að þar? Það er ekki nóg mikið að plássum fyrir fólk og þegar það kemst inn á þessar stofnanir þá eru þar býsna ráðslagilegar. Nú mér finnst ríkið eigi að sjá menntun og til dæmis grunnskólarnir eru besti staðurinn til að jafna sko leikvöllin til að sjá til þess að börn sem kom úr vondum erfiðum kringustæðum að þeim sé það sé hlúð á þeim að þann hátt að þau fá í jafn tækifæri og önnur börn og það er alveg gífurlega mítilvægt að gera það mér finnst vanta mjög mikið á fjárfestingar í grunnskólunum þeir skipta miklu meira held máli fyrir Íslands samfélag heldur fjárfesting í háskólum þannig að þegar þú komin upp í háskólana þá er það mestu leið til að hlúa að börnum þeirra sem betur mega sín þannig að þau komast þangað upp ef þú hlúir að börnum í grunnskólum þá kemur þið til með að vera með í þínum höndum þegar fólk komið upp á háskólasti þú verður með í þínum höndum miklu betra samfélagi og ungu fólki mér finnst gífurlega mikilvægt að sjá til þess að ungt fólk í tækifæri á því að kaupa sér húsnæði það sé séð til þess að þau slígist ekki undandi og síðan eigum við ekki undir nokkrum kringustæðum að sagt okkur á að fólk gangi þetta samfélag okkar ekki bara húsnæðislaust heldur hungrað. Og staðrindin er svo að það er svona í kringum 5% af þeim sem fæðast í hverjum árgangi sem fæðast með þess konar vandamál að það er mjög erfitt fyrir þeir að framfleyta sér. Fólk sem fæðist með alls konar er stjörðingu á bæði líkamleiri og andleiri getu og við verðum að hlúa þessu fólki. Nú að þessu sleftu þá held ég að maður eigi bara að hleypa þessari þjóðu beit upp á hálendið og láta að sjá sig sjálft. En að standa undir þessu sem ég er að tala er alveg gífurlega erfitt og í þessu litla samfélagi þá líka annars sem að stiftu mjög miklu málu og það er að það sé ekki ofmikill munur á efnaslegri getu fólks. Það munurinn á ríkum og fátökum sé ekki ofmikill. Hann býr til beglu. Það sem ég ætlaði að spurja þegar ég var að grípa fram í fyrir hlóðan, ég var með Robert Westman hérna í viðtalum daginn og þá voru við að ræðum þar ákveðin tegunda lyfjum sem eru náttúrulega orðin mjög dýr. Hvar liggur línan með að ríkið borgi dýrustu lyfin fyrir fólk? Af því sum af þeim, þá ertu kannski að tala gigtalyf eða eitthvað, þar sem eru til einhver lélegri lyf sem ríkið er að borga, en svo borgar ekki dýrustu lyfin sem eru klárlega best. Þetta er mjög flókið vandamál að meta hvernig hvar þú dregur þessa línu. Ég öfund ekki Maríu Heimisdóttur að ég veri í þeirri stöðum fyrir að svona ákveða þetta sem hún alltaf gerir ekki einu út af fyrir sig en þetta er flókið mál því að það er stórt vandamál í þessum lyfjaiðnaði. Lyfjaiðnaðurinn hefur farið glæpsamlega að því að verðleggja lyf á síðustu árum og það hefur verið og hefur haldið áfram að versna alveg fram til dagsins í dag. Ég gerir mér vonur að það verði gerð uppreisn og hún verður að byrja í Bandaríkjunum þar sem að tryggingafyrirtæki hafa verið viljúri en annars staðar að borga þennan mikla prís. Þetta bara gengur ekki, stílur, það er ekki. Það er ákveðin, sko, einhver algengasti meðfætti víkjandi sjúkdómur hjá börnum, er sjúkdómur sem leggst á lungu.
veldur því að, slím sem myndast í öndunarfærum verður of sigt og svo framvegis. Það eru til lyf núna til þess að meðhöndla þennan sjúkdóm hjá stórum hundraðshluta þeirra sem fá hann. Þau lyf kosta $300,000 á ári fyrir barn. $300,000 á ári fyrir barn. Það eru sanns að 3 milljónir á hvern áratug. Þannig að, ef manneskjan ætti að lifa í, eðlilegan eðlilegt æviskeið. Það fari í milljarða íslenskra. Já, og þetta er, alveg þetta er alveg gjörsanlega fáránlegt. 40 milljónir króna á ári. Já. Hvað, þú segir uppreisn, hvernig hún, myndi hún þá byrja í því að tryggingafyrirtækin neita að borga þetta? Það, ég vonast þess að, það komi tvennt til, annars vegar tryggingafyrirtækin og hins vegar í ríkisstjórnin í Bandaríkjunum og hún fara að snúast gegn þessu. Þetta er ekki, þetta gengur ekki svona. Mm-hmm. Og lyfjafyrirtækin eru farin að undirbúa svo undir að það verði þrýstingur að verða lyfja en það er þetta eins og ég segið, það er óásættalegt eins og það er í dag. Mm-hmm. Og þetta eru lyf sem að stifta gífurlegu máli þeir skilja á milli lífs og dauða og, það er sárgrætilegt að úr þeim vísindum sem allur heimurinn að vinna því þá spretti lyf sem að engungu aðgengileg mjög litlum hundraðshluta heimsins vegna þess að þegar að kemur að svona lyfjum þá er þá kemur framlagið til þeirra úr hinum ýmsu áttum í kemur raunverulega frá mjög stórum hundraðshluta þeirra rannsóknastofu í heiminum sem vinna að, ákveðnum sjúkdómi þannig að í þessu er ekkert engin sanngirni Ef við tölum lyf og þriðja heiminn og færum okkur aðeins aftur í COVID maður tekur eftir því núna að löndin sem er að hve opnust eru í Suður-Ameríku og Afríku Er það bara vegna þess að þau einhvern veginn er ekki með infrastruktúr í að takast á við þetta? Það er bara einhvern veginn byrja að byrja lífið aftur þó það sé fullt af smitum? Af því það bara er ekki hægt? Nú, þetta, ég bara er ekki, ég bý ekki að þettingu á í hvaða lönda eru sem eru opnust og svo framvegis. Það er mjög mikið í Afríku og, Suður-Ameríku, sé ég. Að þar til dæmis er bara galopið fyrir ferðalög og engar reglur og engin sóttkví og ekki neitt og þá hugsa maður er það bara vegna þess að það er ekkit hægt að vera með neina smitrækningu og... Ég reikna með því að það eigi rætu sínar í, skort á, innviðum til þess að, að sinna þessu og, að öllum líkjendum þá eru þessu lönd að vissuleiti fornalömb afgangs heimsins Mm-hmm. Það sem fólk vill komast til þessara landa og þessu lönd hafa ekki fjárhagslega burði. Hefur fylgst með bóluefna umræðuna því þú sagðir áðan að það væri þetta með hérna, sem alþjóða heilbrigðisstofnun er að segja varandi Evrópa eða Evrópa væri að hamstra bóluefni þá farið þau ekki til þriðja heimsins. Er staðan mjög slæm þar í bóluefna málum? Mér sýnist að, Vesturlönd séu búin að kaupa svona 90-95% sem bóluefni sem verða því bóluefni sem verður notað af þessu ári. Að það er svoleiðis? Já. Þannig að, þetta er alveg ótrúlegt misræmi í því hvernig þetta dreifist um heiminn. Mm-hmm. Aðeins um bóluefni og þessi afbrigða því að þú talar um raðgreininguna sem þið hafa verið að sjá. Hvað myndirðu segja við þá sem eru smeykir að það sé alltaf að koma nýjón í afbrigði og værum þá bara núna að horfa á að þetta vari bara núna næsta áratugina því það mun alltaf koma nýjón í afbrigði. Sko, ég reikna ekki með því að, þetta sé síðasti faraldurinn af koronaveiru pest sem gengur yfir heiminn. Mm-hmm. En ég held að við námum stjórn á þessari með, þeim bólusendingum sem er í gangi núna. Þú heldur það? Já. En, það er mjög mikilvægt að takast á við þetta töluverið hörk og rætt. Þannig að, þessi pestfar get ekki fengið tækifæri til að umbreytast á, á þann máta við þurfum að búa til ný bóluefni. Hvernig myndi það gerast? Ég sko, þetta er daldið flókið. Þegar, þú horfir á pestina berast milli fólks núna, þá finnst, þá verður til ný stökkbreyting sem hægt er að nema við fjórða hvert smit. Við fjórða hvert smit myndast ný stökkbreyting. Ef að veiran hefur tækifæri til að, malla í einstaklingi langan tíma
til dæmis í einstakling sem að er með bælt ónæmiskerfi, er kannski krabbameinsmeðferð, er með sjúkdóm í ónæmiskerfinu og svo framvegis. Ef hún fara að malla þar, þá getur hún að safna þessi stökkbreytingum lengi. Eitt af því sem að veldur mér svolum áhyggjum er þessi aðferð breyta að bólusetja frekar með fyrsta skammti mjög stóran hundarhluta þjóðarinnar og láta fólk síðan bíða mun lengur áður en þeir fá seinni skammtin, að þá ertu búin að búa til einstakling sem er með svo litla vörn en ekki með mikla vörn og möguleikin er að veiran geti þá mallað í þeim einstaklingi ónæmiskerfið losa sér ekki alveg við hann að það geti mallað svona og myndast þínar nýja stökkbreytingar sem finni leið fram hjá vörn sem að búið til með bóluefninu. Það er alls konar svona hættu sem að býða okkar en ég held, ég er mjög bjartsýnn á að þessi bóluefni nægi. Þú talaði að þegar stökkbreytingar er þessi stað þá svona alla jafna veikist? Nei, ekki, ég segi ekki alla jafna, ég segi að þróunin er í þá átt. Já. Að eðu allar veirunni tilgang. Og það má leiða því rök að eini tilgangurinn með öllu lífi á jörðin er að sjá til þess að DNA halda fram að vera til. Og við skulum gefa þessari veiru tilgang, þá er tilgangur hennar að lífa það af og breiðast út sem víðast. Það væri best fyrir veiruna að vera eins smitandi svo hægt er og valda eins litlum skaða eins og mögulegt er. Þannig ef þú leiðir þessari veiru að halda fram að malla í okkur til eilíðan ons, þá myndi hún sjálfsagt verða bara hluti af okkur, búa í okkur annars að valda nokkrum skaða. Mm-hmm. Þannig að það sé það sem gerist þegar þetta er að stökkbreytast. Já, það, við skulum orða það þannig ef að veiran hefði tilgang og sem að, en alltaf við svo leytið allt bjánulegt, mistúkusti, ef við setjum í þetta orð tilgangur, þá merkingu sem við gerum yfirleitt, en frá svona þróunarfræðilegu sjónarmiði séð þá er það hagur veirunar að vera sem skað minnst og sem mest smitandi. Getur þú útskýrt af hverju það er sem að þarf að líða svona langt á milli bólusetningana? Að því þú segir eins og segir þetta með Bretana, þeir eru að setja fyrri skammtin í svona marga. Af hverju þarf að líða svona langt þar til að segja? Það þarf ekki, það er ákveða búið sína fram á með því að hafa ákveði bílamilli, þá fáur þú sem mesta vörn. Mm-hmm. Og það er ekkert flókið að útskýra það að þú bólusetur fyrst, þá ertu raunverulega að búa til, þá ertu raunverulega að laða fram nýjar frumur og þú vilt gefa þeim tækifæri til þess að þroskast og svo framvegis og svo gefur í seinna bóluefni og þá ertu að ná í þessa minnisfrumur. Mm-hmm. En það sem Bretar er að gera er að lengja tíman umfram það sem fyrirtækin sem búa til bóluefni leggja til, mm-hmm. miklu lengja tíma. Mm-hmm. Og menn hafa deilti af þetta, þegar þú ert að bólusetja þá ertu með 20 huga, annars verður að verja einstaklingin og hins verður að koma í veg fyrir útbreiðslu veirunar. Og nálkun Bretana á því að reyna bólusetja sem allra flesta með fyrstu bólusetningu, þá ertu að hugsa fyrst og fremst útbreiðslunni í samfélaginu. Þá verður þeir að hugsa að ná stjórn af faraldrinum í sínu samfélagi og fórnaði vissu leiti hag einstaklingsins. Þannig að einstaklingurinn, hagur einstaklingsins liggur í því að vera fullkomlega varin eða eins fullkomlega eins og bóluefni leifir. Það gleymdist hins vegar þegar að menn lögðu það til, þessi möguleiki, að það gæti búið til svona ástand þar sem að erum að ræða nokkra vörð gegn veirunni en ekki nót þess að losa einstaklingi við veira núna fengið það tækifæri til þess að malla í einstaklingnum og fara í gegnum alls konar stökkbreytingaferla og það er fræðilega áhætta sem ekki búið að sína fram á þessi raunveruleg en það er búið að sína fram á að þegar að einstaklingar sem eru með bælt ónæmiskerfi sýkjast og þá er veiran tilhengu til að malla í þeim um lengri tíma mm-hmm. og eitt af því sem að
ein af þeim ályktunum sem má draga af því er að COVID-19 sérumulega sjálfsónum í sjúkdómur sem að veiran veldur. Það að segja að til þess að verða illa lasin þá þurfur ekki bara veiruna heldur líka kraft mitt í ónæmiskerfi. Hvað ef maður færi út í að það sem eitt af því sem að gnýja heiminn áfram með business og þeir sem eru að framleiða þessi bóluefni að græða býsna mikinn pening? Væri ekki lógist að hugsa að þessir aðilar náttúrulega myndu gera allt sem þið gætu til þess að það þurfi ekki bara bólusetta fólki eitt skipti eða tvö? Heldur þurfi að gera þetta núna með mjög reglulegu millibili? Þú menar að þeir séu kannski núna að eyða miklum tíma og kröftum í því að múta verunni. Nei, að það sé bara búin til ástæða til þess að þurfa bólusetta komið mjög reglulegum hætti. Hvernig myndirðu búa til þá ástæðu? Já, það verður stökkbreytingar og til þess að við þurfum fulla verið. Að fyrirtækins fara stökkbreyta veginunni, þetta er ekki einu svona interessant sko samsæðustjæning. Þetta er bara heimskulegt þvaður og blaður. Nei, það sem ég að segja er að nú þegar eru við komin á þannig stað, að jafnvel þegar er búa bólusetta fólk, þá er samt sagt að gæti verið að þurfa áfram að nota grímur og þau gætu það áfram verið sýkt og þá hugsa maður í Ísrael til dæmis, það er strax komið bólusetningapassi sem gildir til 6 mánaða. Af hverju gildir hann bara til 6 mánaða? Þá var væntanlega verið að segja það er líklegt að þurfa bólusetta aftur eftir þessa 6 mánaða. Það er, við vitum ekki, við hefum ekki hugmynd um það hversu lengi ónæmið varir. Ég geti sagt þér það okkar gögn sem við erum með, sem er býsna góð, sýna fram á að ónæmis ónæmi gegn veirunni frá náttúrulegri sýkingu að það endi spísna lengi. Við erum með sannsatt upplýsingar fólk sem að sýktist fyrir það bila ári og það er ennþá með sama magn af mótefnum gegn þeim hluta veirunnar sem skiptir máli. Svo kalluðu spike eddjakvítuefni sem býr til þess að litlu brotta á veiruna. Í mótefni tjúk öðrum hlutum veirunar hafa lækkað og þetta vorum við að sjá bara núna fyrir tiltölulega stuttu. Þannig að mótefni sem bindast við þetta brotta prótín eða ekki efni sem er sá staður veirunar sem býst við tækja á yfirborum frumum manneskjunar, það mótefni er ennþá uppi. En ef draga má lærdóm að fyrri sýtingum með koronaveirunni þá er sá möguleiki að þetta ónæmisvar minnki eftir svona 2 ár. 2 ár, ok. Já, en það gæti tekið lengri tíma, gæti tekið skemmri tíma og þegar menn eru að veita svona passa bara til 6 mánuði þá eru þeir að sína varúð sem er alveg sjálfsagt. Já, og eðlilegt, en takt eftir einu, þetta bóluefni sem er að markaði núna, það er yfirleitt mjög ódýrt. Það er að segja að ég held að sér rétt hjá mér að skemmturinn af AstraZeneca bóluefninu kosti svona $10. Þannig að þetta er ekki verðlagning af þeirri gerð sem ég var að tala um áðan. En er það ekki rétt að maður íslenska ríki sé að borga meira en $10 fyrir skammtinn? Það er fyrir Pfizer og Moderna bóluefni sem þau borga meira. Ég man ekki hver prísin af því er. En ástæðan fyrir þetta er kannski ekki óinteressant samsæðiskenningar. Við vitum alveg að heimurinn gengur út á business og þeir sem sjá mjög háar fjárhæðir einhverstaðar gera náttúrulega það sem þeir geta til þess að ná í þetta er alveg óbóslega skringileg aðferð til að skoða þetta. Okay. Það er að segja að meðan á sko tekur eftir því að lyfjafyrirtækin þau bjuggu til bóluefni á skemmri tíminn einu ári. Venjulega tekur það í kringum 7 ár. Þetta var gert með því að þessi fyrirtæki snýru bökum saman. Fyrirtæki sem venjulega keppa hvort við annað fór að vinna sameiglega að þessu. Í lyfja stofnanir, bæði ameríska og evróska lyfja stofnanir, fór að vinna með þessum fyrirtækjum í að búa til þessi bóluefni. Ríkisstjórnir í hinum að þessum löndum og Evrópusambandið settu peninga í það að búa til þessu bóluefni með lyfja fyrirtækjunum. Þannig að líkurnar á því að það hafi verið farið út í að selja þessu bóluefni við mítinn gróða eru mjög litlar. Er það? Já, það bara er það. Það er skur beinfald. Þú ert að þeir eru að búa til
nýjar versmiður til að framleiða þetta og svo framvegis og framvegis. En er ekki, sko nú réttur, er maður ekki með svolítið saklaust sjónarmið á heiminn ef maður trúir því að þetta sé allt bara rosamikil góðmennska og... Þetta er ekki rosaleg mikil góðmennska, þetta eru fyrirtæki sem eru sett saman til að græða fé. En guðs og lof þá eru þessi fyrirtæki undir einhvers konar aga frá samfélaginu. Mm-hmm. Í þessu tilfelli þá er aginn tölvært mikil vegna þess að það er svo mikil gegnsæi í því hvernig þetta hefur verið búið til vegna þess að alls konar eftirlitsstofnanir hafa verið með í að búa til þessi bólefni. Þannig að það er vita hvernig þetta er gert. Líkurnar af því að það er sér uppsprengt verð af þessum bólefnum eru mjög litlar. En hins ber að geta að þeir selja mjög mikið af þessum bólefni. Þannig að ég rekna með því að þau eiga að komast frá þessu með einhvern gróða og hvort að sá gróð er eðlur og óeðlur, sko, í mínum kjörheimi, þá eiga að vera til peningar og menn eiga að minnst úst eftir að vera að borga peningar fyrir læknisþjónust og framvegis. En ég rekna með því að það sé erfitt að dreifa þessum heim allan á þann haft sem það hefur gert án þess að það sé minnst og hvort því sá möguleik að þau fyrirtæki sem búið til þessu bólefni komist frá þau sáðu þess að tapa. Mm-hmm. En verðlagningar vandamál lyfjaiðnaðarins eru mjög stór, mm-hmm. en þau eru ekki akkurat að þessu sviði. Mm-hmm. Þau eru í þessum nýrri lyfjum sem er að linna sársauka og lækna fólk og forða frá dauða við annars konar alvarlega sjúkdóma. Ef við værum nú komin á stað þar sem að þetta væri bara, ef það væri bara svona best case scenario, þetta er bara 13. október sáðaróðan og þetta er hérna afstaðið og það er búið að opna allt aftur. Þurfum við þá ekki sem samfélagi að eiga dálítið góða umræðu um það sem er búið að gerast, þar að segja hvenær er réttlætanlegt að taka þessi réttindi af fólki og bara svona út frá því að það er alveg líklegt að það muni sambærilegir hlutir gerast eitthvað til í framtíðinni og að því það gerðist það hratt og það er búin að gerast ef einhver hefði sagt við fólk í byrjun árs 2020 þú munt ekki geta ferðast mjög reglulega verður fólk sett í hérna, skildu heima vist heima hjá sér, fólk verður sett í einangrun og bannað að fara út fyrir dyrnar og bara allar þessar öll þessu höft sem hafa verið sett á þurfum við ekki að eiga samræðu um bara þessar svona grundvallar umræðu um hvenær þetta er réttlætanlegt í hvaða tilvikum, hvað þarf þannig að þetta sé ekki eitthvað sem fara að þykja eðlilegt. Auðvitað þurfum við að eiga þannig umræður og þannig umræður hafa átt sér stað áður. Það voru sett sóttvarnalög sem veita hinn opinbera býsna víðtækar heimildir til þess að skerða borgararéttindi og ég held að það sé alltaf óæskilegt að skerja þessi réttindi og menn eiga til að gera það nema þessu mjög ríkar ástæður til þess. Nú, ég held að veginn maður setjast niður og ræðum það hvernig þetta við tekist hjá okkur í þessum faraldri og ég er ástæði til þess að breyta sóttarnalögum, ég er ástæði til þess að einfalda leiðirnar til þess að taka ákvörðun þegar að svona pest er komin. Ég geti sagt hér það að þau mistök sem okkur urðu á í þessari pest voru flest af þann veg að menn ákvæðu að það þyrfti að breyta í ráðstöfunum til sóttvarna og það tók 3-4 daga að hrinda þeim í framkvæmt ef það er ástæði til að breyta aðstæðum í svona pest þá að bregðist við á svipstundu. Það er alls konar hlutir og eitt er mistvústi mjög mikilvægt að hefja í huga að allar tilrunni til að kæfa umræðum þetta eru óæskilegar. Við eigum að ræða þetta, við eigum að leifa þeim sem eru að móti þessum aðgerðum að tjá sig og tjá sig af krafti og við erum að hlusta á þá. Engi spurningum það. Ég stíl mjög vel hvað það lítur að vera erfitt fyrir fólk sem er núna lokað inn í þessum farsóttarhúsum með börn og getur ekki farið með þau út. Ég stíl þó sko vel að það sé erfitt. En þegar menn hafa kosið að ferðast landa á milli í heimsfaraldri, þá hljóta er að gera sér grein fyrir því að þeir eru að taka ákveðna áhættu og það sem meiri er þeir eru að búa til ákveðna áhættu fyrir þá sem að til dæmis búa á Íslandi það sem er tiltölulega lítið smit og þeir eru að koma frá löndum það sem er miklu, miklu meirum smit. Þannig að þetta er allt saman spurning maður vega og meta.
endanlega þegar frá þessu verður gengið við stöndum upp og og getum hreyft okkur tiltölulega frjálslega þá ég alveg vissum að sem þjóð þá verðum við tiltölulega stolt af því hvernig við tekið að þessu. Þú vissum það? 100% fyrst. Hvað með því? Af vísu, þegar ég segi þjóð þá er ég við meiri hluta þjóðurinnar. Ég held að Sigurður Andersen kom ekki til með að yrkja fagnaðarljóð þar sem hún rósar sóttarnar í völdum á Íslandi, mest ólíklegt. En maður veit aldrei. En ég er, og ég er svo, ég er ánægð með að þú sett sammála með það, ég er svo ánægð með svona fólk eins og hana, að því mér finnst það vera svo mikilvægt í lýðræðissamfélagi að það sé fólk sem þorir að taka óvinsælu vinklana og viðra þá opinberlega. Algjörlega, það er algjörlega nauðsynlegt. Mm-hmm. Það þýðir hins vegar alls ekki að þú þurfir að vera ánægður með fólk sem tjáir skrýtna skoðanir. En ánægður með að það skuli vera tækifæri, það skuli vera vilji til þess að tjá þetta, ég er mjög ánægður með það. Mm-hmm. Hvað með þig sjálfan, talandi um börn, er það ekki rétt að mér að barnabörni þín er sé út í Bandaríkjunum með það? Já, barnabörn á Íslandu og ég á barnabörn í Ameríku. Hefur þú náð að hitta þau eitthvað í faraldrum? Nei, ég hef hins vegar það fyrir sí, það ég ringi á FaceTime til Los Angeles til dóttur minnar á hverju kvöldi áður ég fyrir að sofa. Og það er alveg ótrúlegt þessi tækni sem mann hafa nú tilhengu til þess að tala svolítið nýður að hún sé trublandi, óþæli og vond að hún er bara bjarga lífi mínu á síðasta ári. Ég fengið að sjá framan í Markus Kára, Alexander Robert og Leo Kristján, vini mína. Og það er mikið svirði. Ég hef getað talað við Sólvöðu dóttur minna sem byrjuð í Berlín. Fengið ég að sjá hundinnanar, hún fekk sér, eða kolpinnanar sem hún fekk sér, sem að hún hefur böndið mjög, mjög sterk, böndist mjög sterkum böndum á mjög stuttum tíma. Nei, það er ýmislegt hægt að gera í svona ástandi. Og síðan þegar maður er síðan þegar maður hefur minni tækifæri til að þvælast en önum annað fólk, þá hefur maður meiri tíma til að lesa góða bækur. Jú. Sem að skipti mjög miklu máli. Ertu bjartsýnn á að þú munir geta hitt þau eftir 13. október? Ég er alveg handvissum að ég get hitt þau eftir 13. október. Já, það er dagurinn. Það er dagurinn, það er verið ákveða hér nú. Já. Það sagði mér, að sagði mér fugl að það væri dagurinn. 13. október, ég er þetta dóldi ánægð með það, sko. Maður svona, hérna, maður óþólumóður í fyrra, sko, en núna maður að fara að hljóma fyrir maður núna 13. október væri bara mjög ásættanlegu dagur. Hínum með við hotnið. Hínum með við hotnið, já. Já, já, já. Það varði maður búin að eiga enn eitt sumar í þessu fallega landi, kæra og labba og njóta þess að vera út í náttúrunni. Ertu búin að plana eitthvað hvað allar að gera í sumar? Nei, ég reikna eftir með því að fara til útlanda. Mm-hmm. Ég reikna með því að reyna að kæra eitthvað landið með fjölskyldunni. Þetta er alveg ótrúlega fallegt land, það er ótrúlega gaman að kæra þetta land. Mm-hmm. Gaman að gera með þetta land með fólki sem aldrei hefur komið á þess staði áður. Jú. Og fá að sjá þessa fallegu staði í gegnum nýju augu. Mm-hmm. Alveg ótrúlegt. Og mjög gaman að fara, þegar að voru meiri ferðamenn að koma, og mjög gaman að fara með erlenda vini sín og sjá Ísland í gegnum þeirra augur. Já, já. Að fréttið aldrei sniðugt land og Og nú reiknaði ég með því að aðdráttara af þessa lands verði enn meira vegna þessa eldgoss. Já. Hvernig sérðu fyrir þér að ferðamanna þín aðurinn muni taka við sér? Heldur að muni ég hugsa hann kom ekki til með að blómstra aftur fyrir næsta haust. Já. Og ekki mistýla mér þykir vænt þennan ferðamanna innat. Hann er gífulega mítilvægur íslensku samfélagi. Hann gefur okkur tækifæri til að lifa afgangt í heimsins að sjá hvað við búum vel, við fallegt land og merkilegt í alla staði en ég held að það sé og hafi ekki verið annar kostur
en að setja tappa í meðan að pestin að herja á heiminn. Ert þú búin að fara sjálfur að eldgosinu? Nei, við sóttvarnarlæknir fór fram að það við fólk að fara ekki til að eldgosinu og ég hlýði Þórólfi. Við Þórólfur höfum haft mismandi skoðanir á hennum ýmsu augnablíkum. Mér hefur fundist hann stundum vera of línur, ekki hreft sér nógu hratt og svo framvegis. En þegar ég horfi tilbaka á það sem hann hefur gert, þá hefur það tekist ofsalega vel. Mm. Og mér finnst þessi þjóð það hefur verið heppin að hafa hann við stýrið. Það er miklu erfiðra fyrir mig að gaggrína hann núna þegar ég horfi tilbaka. Erfiðra gaggrína einstakkar ákvarðanir sem hann tekur þegar ég horfi tilbaka og sé hvernig það sem hann hefur ákveðið til að raða saman hefur gengið vel. Ég búin að reyna að fá hann í viðtal nokkra sinnum, búin að senda honum SMS og hringi hann, ég ekki búin að fá svar. Heldur hann sé til að koma til mín? Nei, ég heldur hann finnist þú leiðilegur. Heldur það? Já, hann hefur mikið að gera. Ég veit það. Mér finnst hann hafa staðið sér mjög vel. Já, já, og maður gerir þegar að vera að fara að því við erum búin að vera með svona yfirferð yfir þetta þá náttúrulega er ágætt að halda því til haga að það fólk sem hefur þurft að vera að taka allar þessar ákvarðanir hefur náttúrulega verið í mjög óöfundsverðri stöðu oft á tíðum. Þetta búið að vera mjög lönglota, svo Þórólfi. Og mér varst hann svolítið þreyttur í haust en hann er fullur á orku núna, þetta gengur minnst að ganga vel. Heyrist þið reglulega? Já, við mötum hann af upplýsingum úr raðgreiningunni og í gegnum það þá myndast þörf á samskiptum og síðan hef við orðið ágætiskunningjar á þessum tíma, með ég væntum hann þetta er hlýr, góður maður, duglegur vinur sína vinur vel Er ekki svolítið skrítið að hann þurfa að vera núna að vasast eitthvað nýri hérastómu og svara fyrir þetta allt saman, eftir þetta ekki að vera yfirvöld að gera þetta? Þetta er, það kveðið á þetta í lögum. Jú. Þannig að hann gat þetta undan þessu etist. Mm-hmm. En hvernig eru dagarnir þínu? Við erum nú hérna á annan í páskum og þú sagðist það að vera í vinnun á þann. Eru dagarnir þínir jafn langir eins og þegar þú komst hérna síðar? Það er bara fullt að gerast í vinnunni. Það er með svo mikið að skemmtilegum verkefni sem við erum að vinna í og það er alltaf að sprettu upp skemmtilegar uppkvötanir alls konar sjúkdóma, alls konar hlutum mannlegu eðli mm-hmm. og ég líti ekki á það sem á því hann að þurfa að sitjast niður og skrifa svolítið mm-hmm. minnst það gaman að raða hugsunum saman í texta og fá tækifæri til þess að vinna með þessu stórkostlegu fólki sem að vinnun er í Vatnsmýrinni alveg ótrúlegu fólki sem er að vinna við allt milli himins og jarðar í mannlegri fjölbreytni Mm-hmm. Aldjör, það er ekki til það er engin staður í þessum heimi sem ég vildi frekar vera á heldur en það niður frá stundum verði ég að fara heima því dagurinn er búin stundum verði ég að fara eins og við tölum með maðan í smá ferð út að land en ef ég fengi að velja þá myndi ég bara vera þarna nýr í Vestmýrinni Er það svo þess? Já, mér veist þetta alveg ótrúlega spennandi og gaman og ég fæ mjög mítið út úr því Er það ekki dóldi líkilatrið í öllu saman að hafa svona gaman að vinnunni sinni? Jú, ég þekki fólk sem heldur því fram að ástæðin fyrir því að ég vilji bara verið í vinnunni sé svo að ég sé svo óörugur því ég ekki í vinnunni og þetta sé einkenni taugaveiklas manns, lítilla sálar, lítil hjarta sem ekki þora að vera annars en það sem hann þekkir allt sem í kringum hann er. Og ég, það má vel vera það sé ögn af sannleika til í því, en ég nokkuð því sem að ég hef líka ósælega gaman að þessu. Mm-hmm. Ég til dæmis að bara sem dæmi hvað óvæntir hlutir geta sprottuð upp þegar menn byrja að grafa von í mannlegt eðli, að það er alveg frábær ung kona, að nafni Guðrún Anna Jónsdóttir, sálfræðingur sem vinnir hjá okkur, sem hefur verið að skoða greind. Og greindin er gjarnan skipt í tvo megin þætti,
annars vegar almenna greind og hins vegar hinn einstöku þætti greindar. Almenna greindin er mæld með svokallum G-faktor sem til staðar vegna þess að eiginlega allar mælingar á greind þær tengjast á jákvæðan hátt ef þú mælist hátt af einu þá mælist þú hátt af öðru en það eru þó undantekningar til af þessu og ef þú leiðréttir fyrir þennan G-faktor eða G-þátt þá endur upp með á sitthvorum endanum á rófi þá endur upp með annars vegar með skal ég segir verbal greind og hins vegar visual spatial greind þar segja svona sýnirými greind já, svona sýnirými greind annars vegar og hins vegar greind sem lítur að mestu leiti að notkun tungumáls og við leitum eftir öllum þeim breytanleikum í erðamyndjunu sem að hafa áhrif á þessa sýni rýmisgreind og hins vegar þessa tungumála þáttar og við sýndum eða svo Guðrún sýndi fram á að þeir sem skora mjög hátt á svona þessum mælikvarða sem við byggum til úr þessum breytanleikum þeir sem skora hæst við sýnis rýmisgreind þeir eru hafa mjög háan body mass index, þeir eru mjög feitir, þeir eru mikla tilningu til að fá sjúkdóma sem tengjast á fitu, þeir skora mjög lágt á þeim persónuleika skala sem kallast það að vera opin, sem að tengjast forvitni og sköpunargáfu og þeir hafa litla tilningu til að fá geðsjúkdóma. Þeir hins vegar sem skora hátt á þessum verbal skala eða sem tengjast tungumálum að þeir eru yfirleitt með líti BMI, hafa litla tilningu til þess að voru offeytir, hafa litla tilningu til þess að fá þrá sjúkdóma sem tengjast offeytu, þeir skora hátt að þessum opinna skala sem tengjist forvitni og sköpunar gáfu, en þeir hafa litla tilningu til þess að fá geðsjúkdóma. Það sem ég finnst merkilegast í þessu er að hvernig þú hugsar hvernig þú hefur tilningu til að hugsa, hvernig þú getur hugsað, hefur áhrif á líkamssamsetningu þína. Mm-hmm. Þetta er gífulega áhugavert. Þetta er alveg feitilega áhugavert að sem sagt að hugsanir þínar hafa afleiðingar. Einmitt. Það að segja að í guðanabænum hugsaðu bara fallegar tærar hugsanir og ekki þann. því að þú er ekki hugmyndum hvað gerir. Ná, þetta er dæmun það hvernig þú byrjar að skoða mannstjöfnuna án þess að vera með fyrirfram mótaðar skoðinir af því hvað kemur út úr í því sem þú ert að vinna með. Þá getur endað með í þínum höndum alveg ótrúlega spennandi hluti fyrir bríði. Getur lært ótrúlega hluti mannlegt eðli. Mm-hmm. Þannig að svo þú veltir þessu fyrir þér þá hlýtur að skilja að það engin staður í heiminu sem maður á að vera á annarinn. Vatnsmýrin. Það svoleiðis. Þetta ekki búið að ágæta yfirferð hjá okkur? Jú, þetta ekki. Hvað þetta búið að vera langt? Við erum búin að vera í nærri 2 tíma. Vá. Wow. Hún er að vera 7. Jesus. En þú klippir þetta saman, er það ekki? Neini. Jú, var... eitthvað. Neini. Ég ætla meira að setja þetta í lofti sem við erum að segja núna. já. Nei, þú klippir eitthvað. Nei, ekki neitt. Þú klippir bara á sitt hverjum endanum. Já. Bara blá byrjun en áður við byrjuðum. Já, þetta líka. Nei, þetta voru með. sko, þá færðu ekki að byrta. Það fæ ekki að byrta. Ok. Hérðu, dásanlegt. Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru þetta þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að biðja ykkur, það verið rosa vel þegið, að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.